Lama se 25 jona thangana. Chwng tabuk thangwi tongo kwthwino mangpili tisanani bagwi. Yang lama hamya je prai 400 hai foot kuchuk sakani tini malkhung bai kwlai phaikha. Oboni tabuk chwng kwthwi eba mang tisanani bagwi thangwi tongo. Twrwk twrwk nongno phunuknani bagwi nai naidi. Tabuk thangwi tongo. Twirok thungmanse. Iko ayango borok kuthumjak. Ekdom. Lama hamyani mang tini borok paanchjon hai kwlaikha. Kwthwi mankha. Iko ayango borok mankha. Kaisa. O gari biyangni phaimani, sir? Gari khai borok Dharmanagar ni, borokni para hinkhe Dharmanagar, Baledum para. Hinkhe aroni borok, borok Khowai Baijalbari, bongni bwsa hostel o tongkho. Hinkhe borok bwsano naina hinwi phailaimani kok. Hinkhe oro 43 mile oro sokphaikha hinkhe. Tamo khai jani wngkha abo to kebo bo nukliya. Gari waisa baino chwng je phai nuk phaimani 200 theke 250 foot niche o tola o kwlai khoroknwi spot dead tei khoroktham hwnkhe sago dukhu mankha borokno hwnkha khe Sakham Teliamura aro rohorjakha. No koita somoyo o khobor no mankha? Chwng onuman 10ta rok wngkha na, 9:45ta rok abo hai somoyo chwng khobor mankha. Borok gari bising koijon tongmani emni kha? Borok khorokba tongmani. Khorokba ni bisingo bebak de thwiphaikha na kwthang bo tongkho? Khoroktham injured, kwthang tongkho, tei khoroknwi spot dead. Norok khe apni sungkhe bo PS ni wngkha? Chwng Mungia kami thana. DARADA. Barada Pal, Barada Debbarma. বয়স, হ্যাঁ? 51। কোন জায়গায় ব্যথা পেয়েছেন? কোন জায়গায় ব্যথা হইতেছে? পিঠে। আচ্ছা, বাবার নাম কি? লেট রাজ। বাড়ির তারা, তারা এখন কই যায়গা, হ্যাঁ? এখন তো অ্যাক্সিডেন্ট হইব। তারা ডাক্তার লাগবে। Norok koijon accident wngkha? Sob saba? Ani bwsayung borok Bijay Barma. Tai? Tei obo borok no phai master phai. Tam bai? Gari Baleno. Norok khe tam bai phaimani? Baleno. Suzuki Baleno. Ni mung khe? Barada Debbarma. Kami khe? Balbur. Biyang side ni obo? Obo Dharmanagar ni poschim. Bo thana under kwlai? উঠেন, উঠেন, ওইটার দিকে বল, ওইটার দিকে বল। ডেড বডি অনো তুলে হইছে না? আর দেখো না। To aro tai khobor kwrwi khe, ayang tai thwi thumani, tai chungmani ahai ya homo. 43 মাইল। আমরা সকালে ম্যাক্সিমাম 9টা কিংবা 10টার সময় আমরা শুনছি যে গাড়ি পড়ছে, হ্যাঁ। তারপর আয়া দেখলাম একটা ইয়ন গাড়ি নি কি জানি একটা গাড়ি নিচে পড়ছে, তারপরে একজন মহিলা আর একজন পুরুষ লোক মারা গেছে এখানে। এটা তো মনু বাড়ি বলে আমরা শুনছিলাম মনু। না, ওখানে এরা গার্জেন আইতেছে, একটা মোবাইলে এরা কল আইছে, আর পরে জানাই দিছে গার্জেনরা, ওখানে আইতাছে। Biyang thangnai phaimani boro? তে তো আমরা জানি না, এরা বলে আইছে মনু থেকে, যাবি মনু আগরতলা নি কি জানি। আচ্ছা, গাড়িটা কত ফুট নিচে পড়ছে? ম্যাক্সিমাম নিচে 400 কি 500 ফুট হইব। এখনো মৃতদেহটি উদ্ধার হয়েছে না? না, না, এই যে রয়েছে, ডেড বডির জায়গাটা রয়েছে। তারপরে ওই যেটা মরছে, এই এরা মাইয়া আমরা তুলে আসলে ওই হাসপাতাল, তেলিয়ামুড়া হাসপাতাল আমরা পাঠিয়ে দিছি। মেয়ে না, ইয়ো, এই ছেলে একজন? না, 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 মেয়ে আছে একজন, আর একজন ছেলে আছে। যে পুরুষ লোক এরা মারা গেছে, জায়গাটা রয়েছে ডেড বডি, আর মেয়েও আছে ওখানে। কজন ডেড বডি আছে নিচে? দুইজন, দুইজন। তারা কি গাড়ির তলে আছে নাকি? না, গাড়ির তলে না, গাড়ির থেকে সরাই আছে, ওখানে এই জায়গা জলের মধ্যে নাকিয়ে দিছে। Baki kwthang khe boro tisaka? হাসপাতাল পাঠিয়ে দিছি। Bo hospital? Mongiakami kiba Teliamura হাসপাতাল পড়ছে মনে হয়। O bo PS kwlai? Mongiakami PS. Nini mung khe? Ani bumung Tosil Debbarma, Atharamura ni sung. Alo phone kas nai. Ei de glass tlas ase ekheno. Ei rokto pokto. Ei thwi, thwi, thwi kasrap kha. O! Asini! Hi philigo mo markhai. Chwla le sakheng labla.